Tawˇ nyi a ceh g'uˇ kiˬ ngaw shaꞈ lehˬ, lehˬ, aˬ miˍ lehˬ, laiˬ hkawˇ ga shiˍ yaˇ lehˬ, Liꞈ hpu g'awˬ shawˍ sheˍ, laiˬ hkawˇ ga shiˍ a pa taw leh, ngaˬ dawˇ e ngaˬ piˍ jaˇ a shaw, ngaˬ g'awˬ g'a shaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'awˬ g'a shaw leh dawˇ shiˍ yaˇ lehˬ, hkeh liˇ a maˇ heˆ sheˍ lawˬ lehˬ, saˍ laˍ htaˇ miˇ lo chehˇ sheˍ teˇ hpaˍ geh henˇ ngawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi venˇ vawˬ hkeh a g'awˬ g'a sheˍ awˬ taˇ maˇ g'awˬ g'a chehˇ leh, hkeh liˇ a tcuh kiˇ maˇ cawˬ sheˍ lawˬ lehˬ, hkeh a naˉ hkawehˇ te laˬ ve hkeh leh g'awˬ g'a sheˍ lawˬ leh, tcuh kiˇ teˇ hpaˍ awˬ venˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ sheˍ lawˬ lehˬ, hk'e te ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a shu hkawˇ hkawehˇ te cawˇ heˍ teˇ hpaˍ liˇ maˇ shiˍ g'a sheˍ lawˬ lehˬ, maˇ shiˍ sheˍ lawˬ. Liꞈ hpu vawˬ g'awˬ g'a sheˍ teˇ hpaˍ ve a shu liˇ g'awˬ g'a chehˇ yaˇ lehˬ, hkeh liˇ a shu saˍ laˍ awˬ htaˇ awˬ taˇ iˍ sheˍ maˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ g'a mawˬ g'a kaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo leh, aˬ mehˍ htaˇ liˇ aˬ mehˍ liˇ henˇ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo g'a shiˍ sheˍ yaˇ lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ laiˬ hkawˇ laiˬ peˍ lehˬ, awˬ chawˇ awˬ paˉ geh awˬ chawˇ te daꞈ G'uiˬsha ve lawˬ k'oˆ daꞈ sheˍ liˇ a maˇ ga shiˍ sheˍ lawˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ laꞈ sheˍ haꞈ g'a maˇ miˬ shiˍ sheˍ lawˬ lehˬ, shu saˍ laˍ awˬ htaˇ awˬ ve geh teˇ hpaˍ geh henˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, kawˇ miˬ chi cawˬ ve lehˬ, miˬguiˬ chi hkawˇ lo hpehꞈ tawˆ chehˇ chi leh maˇ k'oˆ, aˬ mehˍ hpehꞈ la chehˇ chi awˬ yanˇ leh maˇ k'oˆ, lehˬ hk'a pehˍ vaˇ cawˬ sheˍ lawˬ leh henˇ yuˬ kiˬ leh, yiˇ chawˇ yiˇ ha liˇ hkawˇ hk'e te leh taꞈ yawˇ yaꞈ sheˍ leh, hawˬ hk'aˇ yaˇ miˇ ha liˇ hkawˇ hk'e te leh taꞈ yawˇ yaꞈ sheˍ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ha liˇ hkawˇ hk'e te leh maꞈ sheˍ shawˍ sheˍ teˇ hpaˍ hk'a pehˍ vaˇ cawˬ sheˍ lawˬ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ henˇ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ taw piˇ teˇ taw, teˇ htaiˇ piˇ teˇ htaiˇ ngaˬ henˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon iˍ jaˇ chi yaˇ lehˬ, leh saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma htaˇ leh lo maꞈ heˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ a loˍ liˇ, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shiˍ naꞈ piˇ-oˬ lehˬ, ngaˬ